Davudavu na turaga. Wa! Oi, oi, oi. Wa! Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko ina matanitu o Australia. Ni sa dabe saka na turaga na Prime Minister. Wa! Oi, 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 u! Mataka saka edaidai, sa lako curuma kina na vula icukicuki ena vula vakaviti, na vula ka dau vakarautaki kina na were me baleta na itei ni yabaki. Donumaki saka tale ga na gauna era dau vuavuai kina na kauvuata. Oti saka e vitu na yabaki ni kena tauyavutaki se bucini na veiwekani ni vuvale e rua ni matanitu o Australia kei na matanitu o Viti. Ni sa tadu saka ena loma ni toba o Suva ena mataka edaidai na waqa vakaturaga kei na kena lewe ni lakolako. O ni basika saka tiko mai ena mataka edaidai. Au sa mai tekiduru saka ena vuku ni matanitu o Viti. Turaga na Peresitedi, Valelevu i Lalagavesi, nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Tui Cakau, na vuvu ni vanua Cakaudrove. Sa ra dabe tiko kemuni na iliuliu ni matanitu o Viti, turaga na Prime Minister, nodra vanua na Qoro Vakarua, vaka saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa ra dabe saka e dakuqu na lewe ni matanitu o Viti kei na veimatatamata. Sa ra dabe me ra vakadinadinataka na vuvale vakamata ena mataka edaidai, niu sa mai tubera e dua na kamunaga lailai me kemuni qalovi vakaturaga. O ni butuka saka tiko mai na dela ni soso ena mataka edaidai, mai vakadeitaki tale na veiwekani ni vuvale e rua. Samaki na kena mataniwai me ra gunu wai bulabula na lewe ni vanua o Viti. Balabalavu saka na vosa ni kamunaga na iqalovi vakaturaga. Au sa vakacabera saka tiko ena matanitu o Australia na kena veiliutaki, a soso Ratu. Mana. Ei, dina. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga sa kamunaga saka tiko ni vanua, na kamunaga ni matanitu. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu o Viti. Ena itikotiko saka i Valelevu, na nodra itikotiko saka na gone turaga na Peresitedi ni noda matanitu. I na vanua saka i Lalagavesi, na nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Cakau. Na isokula, na ivuvu saka ni vanua o Cakaudrove. Kamunaga sa sere vakaturaga tale saka tiko ga mai na teveli saka ni veiliutaki ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister. I na vanua saka i na Qoro Vakarua, na nodra itikotiko saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Kamunaga na iqalovi vakaturaga sa vakacaberi na kena itukutuku. Sa ciqomi ena loma saka ni matanitu levu o Australia, sa ra dabe saka tiko na turaga na Prime Minister. Ka ra sa itokovesi saka tiko mai ni veiqaravi ni matailakolako era gole saka tiko mai ena vuku saka ni kena mai maroroi na veitalanoa ni nodatou vuvale e rua. Sa tekiduru ena siga levu ni siga vinaka nikua meu cavuta na vakavinavinaka levu, meu ciqoma na kamunaga na iqalovi vakaturaga, me vakaturagataki saka kina na neirau ilakolako keirau gole voli mai kina. Dina ni datou sa vuvale makawa saka tiko, ni rawa ni veinanumi saka tiko na matanitu o Viti ena kena itovo, na kena ivakarau. Drau laveta kina e dua na kamunaga me keirau iqalovi ena mataka ni siga vinaka nikua, sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Dina saka tiko na itukutuku ni kamunaga drau tukuna. Samaki vakavinaka saka tiko na nomudrau itovo kei na nomudrau ivakarau. Sa sarava na matanitu levu o Australia kei ira saka na kena vuvale era sa cabe ena siga nikua. Na itukutuku ni kamunaga, na ivakaraitaki ni lololo vinaka ra veimaroroi saka tiko mai kina na qase. Sa laurai na vuana ena siga nikua na cakacaka ni veivakaturagataki levu sa ciqoma saka tiko na matanitu levu o Australia. Sa kamunaga vinaka, sa kamunaga ni veivakadeitaki. Keirau sa vaqara vua na Kalou, keirau kerea me sobu na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na turaga na Peresitedi ni noda matanitu. Ra liga qaqa saka tiko na turaga na Prime Minister na kena maroroi saka tiko na noda vanua. Dei saka tu na nodatou veiwekani. Mai buki vinaka na vesa ni nodatou vuvale ena loma ni siga vica saka tiko i matada. Sirewa saka tiko na kena meca, a dei saka tiko mada ga na kena itikotiko vakaturaga. Mana. Ei, dina, io, sa taba saka yani. Na kamunaga saka e levu, a liu, a liu, a liu. Ei, do, am do, do, am do, do. Vinaka saka. Ua, oi, oi, oi. Ua, oi, oi, oi. Vakavinavinaka na matanitu levu Australia. Loma i Tadrabaleo na via gone na turaga na Prime Minister. Ua, oi, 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 u. Varokoroko na veidokai. Calevu vata qea na veilagoraki. Lagoraki kei na itavi. Lagoraki kei na lemuri cucu ni veiliutaki. Rawa ni hila na gauna me loma i ceka sitaleki hila na rau ni veva. Varokorokotaki kei na veidinadinasi. Maroroi kei na veiwekani ni matanitu e rua. Rawa ni la mai vakayacolataki na quata nikua, na yalo e varokoroko, na yalo e veidokai. La mai sikicuru. Tuberi murumata hila na tabua. Sa ivakaraitaki ni hila na iyau. Na kemuru ivakamamaca. E vica na iyau a osi. Dei me kena lemuru yataga ni vanua. Vukaci mai na kema liwa lala. La mai tau muru qeseqese na qele vakaitaukei. Me bau varokorokotaki ni kemuru. Ina quata nikua na kea dokai e rokovi. Na itavi me ra la mai qaravia. Na tabua na kaiyau. Era la via gone koto mai na vanua. Ina tama ni vanua Visi. Na turaga na peresitedi na vanua. I Lalagavesi. E mata na via gone Tui Cakau. A Sokula. Na ivuvu ni vanua Cakaudrove. Na ledru tabua na ledru iyau. Na veiliutaki na loma ni matabose yaco. Tadraha na turaga na Prime Minister. Ina ledru vanua ina qorovarua. E mata na via gone na Ratu ina Vatu. Liutaki ni na hoqoni. A maroroi vata na katata. Me rawa ni kalougata na itavi me la mai qaravi. Uru na itukituki ni tabua. Sa ivakaraitaki ni kemuru ivakamamaca. Me cabe na vanua. Ina matanitu Australia. Tadra na via gone Prime Minister. Tamata ketu. Mana. Ei, dina. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga na vatu ni vanua sa sere vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu levu o Viti. Na kena ulu saka ni veiliutaki na turaga saka na peresitedi ni noda matanitu. Ina vanua saka i Lalagavesi na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cakau. Na iSokula na ivuvu saka ni vanua Cakaudrove. Ra dabe saka tiko na itokovesi ni veiqaravi na iliuliu saka ni noda matanitu. Na turaga saka na Prime Minister. Nodra dela ni vanua vakaturaga ina qoro vakarua na nodra itikotiko saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sere vakaturaga tale saka ga mai na veivanua vakaturaga era sa cavu saka tu mai kina na mata ni veimatanitu. Era sa mai veikidavaki saka tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Kau sa vakacabera kina na kena vosa kei na kena yalo vakaturaga ena loma saka ni matanitu levu o Australia. A ra dabe saka tiko na turaga na Prime Minister kei ira saka na veitacini vakaminisita era sa gole vata saka tiko mai ena kena mai maroroi saka tiko na itavi ena loma saka ni nodatou matanitu. Kamunaga na kena ibalebale sa rogo na ivakaraitaki saka tiko na ivakamamaca. Vakamamacataki saka tiko kina na yavai keirau ena gaunisala balavu e sokoti voli mai kina na itavi ena kena vura saka mai na neirau waqa ni veiqaravi ena loma saka ni nomudou itikotiko vakaturaga. Tekiduru ena vuku ni matanitu levu o Australia meu cavuta na vakavinavinaka. Rawa ni keirau vakaitaukeitaki saka tiko ena mataka nikua. Keirau qalovi, keirau vakamamacataki. Tukuni saka tu ni vutuniyau saka tiko na nodatou vanua ena kena itovo kei na kena ivakarau. Lai maroroi saka tiko kina na matanitu levu o Viti. Keirau sa tiki ni veimaroroi ya ena mataka ni siga vinaka nikua, sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Sa italanoa lesu ena loma saka ni neirau vanua na ivalavala kei na itovo kei na ivakarau. Keirau sa kidavaki kina ena mataka nikua ni keirau sa mai wili me keirau sa lewe saka ni nodatou vuvale. Dina ni keirau gole saka tiko mai ena ilakolako ni veiqaravi, veikacivi saka kina na matanitu kei na neirau bula. Sa kamunaga vinaka, sa iyau vinaka. Sa lave vua na Kalou kerea me sobu na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na matanitu o Viti. Ra kalougata na turaga na Peresitedi ni noda matanitu. Ra kalougata saka tiko na turaga na Prime Minister. Keirau kalougata ena vuku ni itavi keirau na mai qarava. Levu na veika vinaka ena mai rawa ena loma ni vica na siga na nodatou mai tiko voli ena vuku ni veiqaravi. Dei saka tu na noda dau veiwekani. Levu saka tu na gauna ni vinaka na nodra veiqaravi o ira era muri saka tiko mai vei keda. Qaqa saka tiko na lotu ena loma saka ni nodatou maliwa. A tawasei kedatou saka tiko mada ga na mate. Mana. Ei, dina. Sa taba saka yani. Na kamunaga saka na iyau e levu, waliu, waliu, waliu. Ei, do, am do, do, am do, do. Vinaka saka. Au vakatatabu saka tiko na matanitu levu Australia. Era wiri saka tiko na iliuliu ni matanitu Australia na mataka vinaka nikua. Sa mai qaravi oti saka na veikidavaki vakavanua ena nomuni lewe serau. Au sa mai kena tamata, au sa mai tekiduru saka ena matamuni ena mataka vinaka nikua. Mai vakaraitaki saka dua saka na vu ni yaqona. Na yaqona sa vakatokai saka tiko mai Sevusevu vakaturaga. Yaqona kei na itukutuku sa sere vakaturaga saka tu mai na matanitu o Viti. Na gone turaga na Peresitedi, nodra vanua saka i Lalagavesi, nodra itikotiko tabu na gone turaga na Tui Cakau, na Yasokula, na ivuvu ni vanua Cakaudrove. Sere vakaturaga saka tale tiko ga mai na matanitu. Era mau saka tiko na iliuliu ni matanitu, na gone turaga na Prime Minister. Nodra vanua saka ena qora vakarua, nodra itikotiko tabu na gone turaga na Ratu Inavatu. Ni sa mai vakarugunuva na kena bilo ni yaqona. Na yaqona sa ivakadei saka tiko ni matanitu e rua. Vakadei saka ni veiwekani ni matanitu Australia kei Viti. Gone ni gunu, gone ni dei. Vakadeitaka saka tiko na nomuni tiko ena siga vinaka nikua. Me na mau taucoko saka tiko na veitalanoa ena mataka vinaka nikua. Ka me dei saka tiko na nomuni roti ni veiliutaki ka cecebue saka tiko. Me ibalabalau saka kina noqu yaga ca. Vakacaberi saka na yaqona kei na itukutuku ki na matanitu Australia. Era mau saka tiko na gone turaga na Prime Minister. Meu donu saka. Kavura! A taba saka tiko na memuni yaqona. A ciqomi vakarokorokotaki saka tiko mada ga na yaqona. Na yaqona na isevusevu, sa isevusevu vanua saka tiko ni matanitu o Viti ena siga nikua. Na yaqona kei na kena ibalebale sa sere vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu. Ena loma saka ni kena itikotiko vakaturaga na ulu saka ni veiliutaki ni matanitu o Viti. Ina vanua saka i Lalaga Veisi na nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Tui Cakau, na iSokula na ivuvu saka ni vanua o Cakaudrove. Sere vakaturaga tale saka tiko ga mai na loma saka ni matanitu. Turaga saka na iliuliu ni matanitu sa tabe saka toka e tikimuni. Ina vanua saka i Naqoro Vakarua na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sere vakaturaga tale saka ga mai na veimatabure vakaturaga era sa tukuna na lomadra kei na yalodra ena nodra sa tiko ena mataka nikua me rokovi saka kina na ilakolako ena loma saka ni matanitu levu o Australia, era sa dabe saka tiko na turaga na Prime Minister. A ka levu saka tiko na vakavinavinaka, na vu ni yaqona levu, na isevusevu levu. Sa itukuni saka tu ni sautu, sa itukuni saka tu ni veivakaturagataki. Sa cabe na kena itukutuku ena loma saka ni matanitu levu o Australia. Sa raici vata kei na kena iyaloyalo, na iyaloyalo ni veivakaturagataki sa saravi ena mataka nikua, sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Me yaqona saka tiko ni bula ni dei, me sautu saka tiko na nomuni vanua, sautu saka tu na kena iyau bula. Ra liga qaqa saka tiko o ira era ogataka saka tiko na kena itavi, era maroroya vata na kena itovo kei na kena ivakarau. Keirau kalougata na neirau mai tiko voli ena itavi edatou mai sota kina ena mataka nikua. Dei saka tu na noda dau veivakaturagataki. Siriyawa saka tiko na mate ena keda maliwa. A donu saka tu na itukutuku ni yaqona vakaturaga mana. E dina. Sa taba saka yani. Na yaqona saka e levu, a liu, a liu, a liu. Ei, do, am do, do, am do, do. Vinaka saka. Lose na yaqona vakaturaga. Oi donu na yaqona vakaturaga. Toke dave tadra cala o yadi vusa ni ceva tou mai vole madara ele wa cori mace na veta sewa sewa. Nodra vucu na kai na selea vucu i valu makerea. Mera ni a vuli mai rewa sa kauta i lagi. Na kai na selea roro vayani a va. Sa male sa kauta i lagi. Tai laula i kere lai rai comaka. Nomuna ulu i Lakeba. Kerea o Daveta, u yadra cala, o kaya o domo ni cagila ba, buku vesa na dau, dau caba, vesa bua na vesa, o cagi ni lo, sa na vutala, vutala masi me da yara yara. Sobu sila na kai lau cala, butuka e dua na va. Rai na isogo laga, vadugu i tuba oco. Kubu i loma ni saqata, vuki au somo e rau. Vua manu ina liwalala, vuki au vonu ina wasawasa. Ini masi e cagi na yawa, vuka i lagi ena. Kauta o cavulaca, dei e taro mai. Kaya e kurukuru masaga, iri ni bogi ena kauvana inia. Ramusuka o meni cavulaca. Adi sa vurua yadra cala o salusalu matua dua na cagi mavadugu e tuba u kaya o tokalau vanu valewa toka o ravo no kula rua na waqa masako rua rua covula ca na cagi unu o sokota mai na ituvatuva. Ili mai a vasuqasuqa, saqa na waqa e taurua, uveta ina veivanua, sa cece i lagi na lavekula. Nauru na kai tobe rua, butuka e dua na vausa, ua malemale ua lai taura na orolu. Male vesi na suqasuqa, ya vita kece veivanua rava. Sa ua ua ramutuga. Gole mo kere lutu na cagi qai vosa oro la tagitagi ra soqo na kai sawa na mate na ikau ni vucu o malave ke na vesara mutuka mavale. Ere bua manumanu ni cagi rau sese i loma ni tale rau tau na cakau o na sali rau toka kina rau vei. Sia na lo sa mate. Tobo. Oi au na kula marau, oi au na kula marau, Rosi Bale kula ni mawa, Rosi Bale kula ni mawa, Rosi Bale moce taqata, Rosi Bale moce taqata, uru ya sobu e uru ya lala, uru ya sobu e uru ya lala, uru ya na karikari ni wa, uru ya na karikari ni wa. Sa io, sa io. Ia se, ia se, isa, isa kula. Ia tu. Sa tu na kacakacai. Dosa! Ie, dosa oye, dosa oye. Liu! Fire! Mara! Vaveiwaqani ina loma ni matanitu o Australia. Sa tadra bale na ka ulu cavucavu ni veiliutaki na veiwaqani na Prime Minister. Lai butuki na yalavesi ni vanua o Viti. Na vanua e maroroi tia na lewa, na kai tovo, na kai varau, na kai valavala. Muru sa somia na qona vaveiwaqani, na qona vaturaga. Na qona e serevaki. E dau tara vua na itaukei ni vanua, na vanua e na donu mai, e mata na veiwaqani na Roko Tui Suva. Vavinavina ni soli na galala me tarai vakamuri na siga nikua. E Dokai e Rokovi, na Lemuru Vila Bale mai, ka na wace na Yalevesi ni vanua o Viti. Me ra sa kova ena siga nikua. Sa kora murumata kina na magiti, na magiti vakaturaga. Na magiti a qara mai na ulu cavucavu ni veiliutaki, mata na viagone na Peresitedi. Na inono tabu i Lalagavesi, mata na viagone na Tui Cakau na iSokula. Qara mai e lima na liuliu ni basi yaco na turaga na Prime Minister. Na vanua i Naqorovarua e mata tani na vanua. E qara mai na loma ni matanitu vanua e tolu. E qara mai e rua lima na levadu turaga marama bale na sau ni vanua. Me Dokai e Rokovi na siga nikua. Na magiti e tau murumata na iwase ni qona vaviagone. Muru sa somia rewa na kai qona. Sa tau murumata na kai wase na qona. Me tai vaqo ni veiqaravi. Ina siga vica me ra na noqo ena lemadu vanua o Viti. Sa dravudravua na itukutuku ni wase ni yaqona vaviagone. Sa cabe na kai tukutuku ina loma ni matanitu levu o Australia. Ina kea ulu ni veiliutaki tamata ka tu. A taba tiko na kemuni magiti. A ciqomi vakarokorokotaki saka tiko mada ga na magiti vakaturaga. Na ivalavala vanua vakaturaga sa qaravi saka kina na itavi ena mataka ni siga vinaka nikua. Na magiti na kena icoi sa sere vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu levu o Viti. Ulu saka ni kena veiliutaki na turaga saka na Peresitedi. Ina vanua saka i Lalagavesi na nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Tui Cakau. Na iSokula na ivuvu saka ni vanua o Cakaudrove. Sere vakaturaga tale saka tiko ga mai. Ena vua saka na iliuliu ni matanitu. Turaga saka na Prime Minister era sa dabe saka tiko e tikimuni. Na vanua saka i Naqorovakarua na nodra itikotiko saka na gone turaga na Ratu na turaga saka na Tui Navatu. Dabe saka tu na vosa ni yaqona na loma ni matanitu levu o Australia. Kei na magiti sa cabo mai ena siga nikua me iwase ni yaqona vakaturaga. Sa mai sui na neirau karamaca ena ilakolako balavu keirau gole voli mai kina. Keirau bau nanumi me keirau votai ena magiti vakaturaga. Me ivakaukauwa saka ni veiqaravi ena kena qaravi na itavi ena loma saka ni nomuni matanitu. Keirau sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Sega saka ni kana cuvataka na matanitu levu o Viti na kena kei na mena. Na nona itovo, na nona ivakarau. Sa nanumi kina na matanitu levu o Australia ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena magiti levu kei na kena icoi. Sa ka levu saka tiko kina na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Sa ciqomi na itukutuku ni magiti kei na kena icoi. Na iwase ni yaqona vakaturaga. Sa vakacaberi na loma ni matanitu levu o Australia. Sa lave na kena itukutuku vua na Kalou, kerea me sobu na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na matanitu o Viti. Dei saka tiko na kena itovo, na kena ivakarau. Rokovi dokai kina na Kalou na cakacaka ni veivakaturagataki sa qaravi ena siga nikua. Ra kalougata na iliuliu ni matanitu. Dei saka tiko na itavi ni nodatou vuvale sa na mai qaravi. Vuca vakavatu saka tu na magiti ena lomai keirau, me dei kina na nodatou veiwekani. A donu saka tu na itukutuku ni magiti vakaturaga mana. Ei, dina. Io, sa taba saka yani. Na magiti saka na kena icoi e levu, a liu, a liu, a liu. Ei, do, am do, do, am do, do. Bula. Thank you for warmly welcoming me to Fiji and for honouring the country that I'm proud to represent with such a meaningful ceremony. Our countries share such strong cultural and people-to-people links, demonstrated here today with representatives joining me from the Yolŋu Nation in Northern Australia. Our partnership is strong. From my Vuvale to yours, vinaka. Au levi saka tiko na vosa vakaturaga vakavitu. Au levi saka tiko na vosa vakaturaga. Na vosa sa tau saka tiko mai na mataka ni siga edai. Turaga na Prime Minister ni matanitu o Australia. Sa vosa, sa vaka na aironi e ceuti ena vatu jasipa. Sa vaka na mata ni uca sa kauta mai na bula, na reki vata kei na marau. Sa vaka na itei sa lutu ena vula icukicuki. Niu kalougata saka tiko na turaga na Prime Minister ena nomuni qai lesu. Sauyawa saka tu na mate vata kei na ca. Buki vakavesa saka tu na veiwekani ni matanitu e rua. Dei saka tiko na noda veiwekani vakaturaga mana. E dina. Na Domo ni Kuru, kuru e tatibi, yase, yase me rogo mai na isi nodra lagi me savisavi na noda iwau me sukaki Viti me vakacina ivola ni sai. Sa tagi noda Tui ko Jioji, na veiyalayalati sa oti, sa suka tale noda koloni, ko Viti, ko Viti, noqu senirosi, na kena irogorogo e domo. Isa noqu meke, ka sa na taiki, taiki na vucu ni soli ko Viti, na mua na rua, rua me vukiti, kena salusalu tua na rosi pinki. Ni sa moce na lewe i Viti. Sa lutu a caucau vanua, sa lutu a caucau vanua, caucau e lutu mai, caucau e lutu mai, lutu e tadolala mai vuravura, e tadolala mai vuravura, sa qole vuka sa maqusa, sa qole vuka sa maqusa, e totoka dina siga nikua, e totoka dina siga nikua. Sa lutu a caucau vanua, sa lutu a caucau vanua, caucau e lutu mai uluda, caucau e lutu mai uluda, e tadolala mai vuravura, e tadolala mai vuravura, sa qole vuka sa maqusa, sa qole vuka sa maqusa, e totoka dina Liwa kata cagi ni veisau, liwa kata cagi ni veisau, siga nikua meda marau, siga nikua meda marau, e sa viri a cagi ni caucau, e sa viri a cagi ni caucau, e bili ga ta seni biau, e bili ga ta seni biau. Dua, rua, tolu, va, matani cagi mo vakalewa. Matani cagi mo vakalewa. Sea, sea, ewa, se vakava. Sea, sea, ewa, se vakava. Mo mai raica mo qai lewa. Mo mai raica mo qai lewa. Era cabe cake a marama sola, era cabe cake a marama sola. Soqo levu e bulutu ki loma, soqo levu e bulutu ki loma. E wiliwili e drau vakaoma, e wiliwili e drau vakaoma, era amudre, era amucolo, era amudre, era amucolo, era era i dala ni rara, era era i dala ni rara. Mai sarava ni mai lewa, mai sarava ni mai lewa, au sa dre bale, dre bale, sa dre bale. Au sa dre bale, dre bale, sa dre bale. Ra lagata vakavinavinaka, ra lagata vakavinavinaka. Sea, sea, sa mai cava, sea, sea, sa mai cava. Vakaipuipu re ra tabaka, vakaipuipu re ra tabaka. Hip, hip, hip. Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ina matanitu Australia, ra dabe saka tiko na turaga na iliuliu ni matanitu, na turaga na Prime Minister. Wa, oi, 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 u. O mai tekiduru saka tiko ena vakarokoroko kei na veidokai. Mai laveta saka tiko na vatu ni vanua. Na vatu ni vanua sa koto na kena ibalebale ena loma saka ni nomuni matanitu o Viti. Kamunaga saka au laveta. Sa kamunaga saka tiko mai na loma ni matanitu na turaga na Peresitedi, na vanua saka i Lalagavesi, nodra itikotiko na turaga na Tui Cakau, Aisaukula na ivuvu ni vanua Cakaudrove. Vakalevu. Ra dabe saka e yasamuni na iliuliu ni matanitu, na qoro vakarua vei ira saka na turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa kamunaga saka tiko ni neimami vanua, matanitu vanua e tolu. Sa kamunaga saka tiko ni vuvale vakaveimataki. Sa kamunaga ni lewe ni vanua o Viti. Matatamata era sa mai okata me nodra vanua na vanua saka oqo. O ni biuta saka mai na nomuni vanua. Kalawaci saka mai na ilago ni vanua o Viti. Ni butuka saka mai na kena dela ni soso, kena ivalavala vakaturaga vakavanua ni nomuni kidavaki, kena itagede cecere duadua. me vakaraitaka na neimami vakavinavinaka, me vakaraitaka na neimami marau ena vuku ni lakolako ni gole saka tiko mai kina. Mai vakavoui saka na veidinadinati ni veitokani vakavuvale a bucini ena vica na yabaki sa oti. Ni basika saka edaidai me mai vakadeitaki ka tomani tale na veidinadinati oya, ka levu saka kina na vakavinavinaka. Ni butuka na neimami dela ni vanua ni na mai qarava na kena itavi. Keimami vakavinavinaka ni o ni vavaca mai na neimami dela ni soso ena ikavitu ni vula. Na vula era dau cukita kina na neimami qase na vua ni yabaki me teivaki kina ena kakana ni loma ni dua na yabaki. Ia nomuni yaco edaidai mo ni veivakadeitaki tale ena dua saka tale na yabaki vou oqo, sa ka levu saka kina na vakavinavinaka. Sa dua na kamunaga lailai au sa laveta e matamuni. Levu. Oqo saka na kemuni vakatale. Vakatalei saka kina na muavesi vakaturaga. Dina ni na mai tomani tale tiko na itavi ena loma ni vica na siga. Kamunaga au sa tubera na kemuni vakatale sa koto vata kei na vakanuinui ni na dei saka tiko na veiwekani ena loma saka ni nodatou matanitu vuvale e rua. Sa balabalavu saka tiko na kena itukutuku au sa vakacabera ina matanitu Australia. Turaga saka na Prime Minister, na kemuni muri vakaturaga, sosoraki atu. Mana. E dina. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga kei na kena itukutuku sa rogo ena siga nikua. Sa kamunaga saka tiko ni matanitu o Viti. Kamunaga saka tiko mai Valelevu na nodra itikotiko na gone turaga na Peresitedi ni noda matanitu. Ina vanua saka i Lalaga Veisi na nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Cakau. Na iSokula na ivuvu saka ni vanua o Cakaudrove. Kamunaga saka tiko mai na loma ni matanitu na teveli veiliutaki. Turaga saka na Prime Minister ina vanua saka ina Qoro Vakarua na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Kamunaga tale saka tiko ga ni matanitu, veiwekani vakaPasifika kei na mata ni veimatanitu era sa vakadinadinataka na kena sa vura saka tiko na wekamuni na turaga na Prime Minister ni matanitu levu o Australia ra sa tiko rawa ena mataka ni siga nikua. Kamunaga na kena ibalebale. Sa rogo saka tiko na ivakatale vakaturaga. A itataunaki saka tiko ni nodatou veiwekani ena itavi keirau tiko voli kina ena nomuni vanua ena mataka saka ni siga nikua. A ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Na ivalavala vakavanua vakaturaga me sota na kena matanibe, me maroroya na matanitu o Viti na itovo kei na ivakarau. Keirau rogoca voli mai na neirau vanua ni a dei tiko na kena itovo kei na kena ivakarau. Keirau sa cabe mai ena siga nikua na itovo kei na ivakarau keirau sa kidavaki kina. Keirau sa vakatalai tale ga kina. Keirau sa vakadinadinataka na veika keirau rogoca voli ena neirau tiko mai na neirau vanua. Kamunaga ni vanua, sa lave ena siga nikua na ivakatale vakaturaga. Sa seu talololo ni lomai keirau na kena iboi. Sa boi vinaka na matanitu o Viti. Na kena itovo, na kena ivakarau. Sa vakadinadinataka na turaga na Prime Minister na kena itovo sa caka ena siga nikua. Sa ka levu kina na vakavinavinaka. Nomudrau itukutuku ni kamunaga na laki maroroi na neirau vanua. Na lai maroroya vata kina na itukutuku ni nodatou vuvale. Na itavi ena qaravi ena siga vica sa tiko e matada. Kei na kamunaga kei na ivalavala vakavanua vakaturaga drau sa vakatalai keirau kina. Sa ciqoma na matanitu levu o Australia. Au sa luvata na kena itukutuku ena ligadra na turaga na Prime Minister. Me maroroi ena lokiti ni matanitu levu o Australia na itukutuku ni matanitu o Viti. Na cakacaka ni veivakaturagataki sa qaravi ena siga nikua. Sa ivakadinadina bula kina na Kalou levu. Turaga na Kalou, me qai maroroya na itukutuku ni kamunaga kei na veiwekani sa buki ena siga nikua. Sobu na kena veivakalougatataki ena loma ni matanitu levu o Viti. Ra kalougata na turaga na Peresitedi ni noda matanitu. Ra liga qaqa saka tiko na turaga na Prime Minister. Kei kemuni saka na veitacini vakaminisita. Ra bau kalougata na wekamuni era tiko voli vakavulagi ena nomuni vanua ena siga nikua. Dei saka tu na nodatou dau veivakaturagataki. Maroroi vakavinaka na nodatou vuvale. A donu saka tu na itukutuku ni kamunaga vakaturaga. Mana. Ei, dina. Io, sa taba saka yani. Na kamunaga saka e levu, aliu, aliu, aliu. Ei, do, am do, do, am do, do. Naka saka. Honourable Prime Minister, the iVakatale signifies the conclusion of the iTaukei traditional ceremonies of welcome this morning. However, distinguished guests, ladies and gentlemen, the traditional landowners of this land that we stand on, na donumai vua na turaga na Tui Suva, who is present here with us this morning. As alluded to by the Honourable Prime Minister Albanese, we also have the elders present here with us from the First Nations, and we have here with us Miss Shapari Mungun Nandich, and we would like to request for her to reciprocate with her remarks this morning to conclude our ceremonies. Prime Ministers, Your Excellencies, all protocols observed, ladies and gentlemen. What an honor to be here for this significant occasion to witness the signing of the treaty between Australia and Fiji. Yoto Yindi means child. Yindi means mother. As Yoto visited this beautiful country, as I speak of my own journey, first time in Fiji in 1979. As returning again, as Yoto Yindi, a mother, carrying the words in support of the stronger relationship, ties, and in the spirit of Roland Uni, Marama Reno Wangai. Yoti, bookmark, everyone. Two islands, one ceremony. Grounds we stand together as our two islands. Bound by Fiji and Australia, First Nations cultural ties. We are strong together. On behalf of the Australian Yolngu communities and extend an open invitation to the Garma Festival. Prime Minister, Your Excellencies, to visit our very similar Council of Chiefs, the Duluk Council, our 13 clan Parliamentary Cultural Authority. Relations such as these are built on unity and togetherness to bring us together as countries. These words echo across the waters and bind us as one family. Yoto Yindi Rambangi Mitji. Thank you. Honourable Prime Ministers, that concludes formalities for this morning. Vinaka vakalevu. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we will have